maysa nga daniw ngayon tayo ipatangatang itangarabi. Ket nagtao diti puso ken kapanunutan iti maysa nga pagayam nga ilingid tilatan itinagan nga Pasyon Angel Encartado iti kinama Rizal Kalinga. Iti paulo na dayti nga daniw ket kari ken sapata. Day di tawen 2019, bulan ti Hunyo, petsa iti 29. Daytoy nga aldaw nga isot nakaukitan dagiti sapata ken karkarita. Inpabusoy ko nga rod iti pimanaw, dita dennam nga si dadalus ket awan pulos iti mulit na. Napanak nga rod iti adayo, balasiw tao nga kunkunada. Nga mapan makigasang gasat, tapno masarakan, tinapintas, ken naiyurit nga gasat. Naglabas aldaw bulan ken tawen. Adu nga tiyempo nga nagururayak ken nagan-anus biag ko. Inibturak dagiti lamiis, bara ni karayo. Nalaos, iti iliw ko biag ko. Hagsakit ay, ipos kong kuno da duma. Kunanaway, ni, nagalaseng. Ni, insan, apay dakas to'y namay. Ni, madi Ni, apay sabsabali binasbasak. Ni, may isang arabi biyag ko. Oras ti alas 3 ti parbangon. Nakariingak takas taunay nga panagkibayo daytoy barukong ko. Agraman pusong ko paunay. Kaitan nagulpen. Oh, no. Nakigtutnak biyag ko, tanagsilaw. Tay cellphone di taabay ko. Linuktak ti messenger ko, tahan kun maalan iti turog ko. Ket anyan biyag ko, anyan nga kigtut ko. Taadda na isen nga maysa nga video. Nagkibayo ti barukong ko. Ta-downloading video kunana may nakapsut sa internet ko. Kunana pay. Pao na yan. Nay, nagalasay. No. Pao na yan. No. When in reset ko nga rod, iti signal ko. Tapno makitak, tay video nga naisen iti messenger ko.
Kasta unay, ti panagarubos lulwa. Tumaraigid dagiti mata. Kunag, napnapanan, dagiti kari ken sapata tangadwa. Nagkarita iti tunggal maysa, iti saango iti altar, nga sikak ken siyak tulaeng. Hanto pulos aksina. When kuya kunampay ti father nga nang kasar kanyata. Oh my. Paunay. No, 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 no. Oh, no, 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 no. When biyag ko. Dayti ka di. Iti sukat. Dagitian anos. Ken sakripisyo dito'y adayo. Nagsapul ka. Nagsapul ka. Iti tahong. Ay, sana ko na. Paunay ka. Ay, ang kumagawidan ng itinulwag biyag ko. Punasak pa lang tinulwag. Punasak manin. Ay, sana ko na. Awanin. Awanin. Iti maramidag. Aklunek. Tinagbalin. Nga gasat ko. Paunay ka na. Agsangit at biyag ko nga ma. Sasabanin sa ti marikriknak. Wen, biyag ko. Aklunik tigasat ko. Itiin pa mo kanyak. Panawen metten. Punasik pa lang. Iti lulwak. Wen biyag ko panawen metten. Tapno apan ko biruken iti dalan. Nga naguyasan. Dagiti anak ko. Sabsabalin saan? Guray. Aguray. Kunan nito'y panawen meten tapno apan ko biruken iti dalan ni ayat. Kunana. Nga isut ti pakasarakak iti lalaki nga para kanyak. Nga isut mangipaay iti nalaos nga pamateg. Hanggang mauyos to'y bulod ko nga bihag. Kunana. Katgang kaunuman di naktupulos isuksukat. Ayan, kakabsat ken papagayan. Agataday taman nga ro di ti Danio ni Insan Passion Angel Encartado iti Kinama Rizal Kalinga. Kitagyamanak iti anus mo nga nangipatulod iti programa tayo iti Dani kenayat. Ket syempre